Nobokumar para lama hinjak kaisa. Obo hwnkhe norok nugwi mankha na, haino hai phaina kwlaio o mwkhang no mwkhang twi. Tei sal bwswk sana nangsinai, tei wai bwswk phunukna nangsinai saimanliya. Nai naidi Nobokumar para ni lama, Mandai bai only 2.5 kilometer wngya khe bo 3 kilometer se kawano, but naharwi naikhe nuhurwi tongo. Phiya bo o kamini lama rok nai naidi. Omo khe himjaknai lama na thangjaknai lama. O para ni borok rok ni khe tei kunu manthai sokthai ni bwkha kwrwi kha da. Nasik naijakya, cherwi naijakya. Tei wai bwswk thangsinai, naisinai, phunuksinai, sulaisinai, saimanliya. Phailaio, sulaio, kwmalango. Khe mang nai naila o lamani obostha nai naila oro. Je jaga, jaga kwrwi mai borna, jaga kwrwi rok phaidi koro, mai bor phaidi. Nang bagwi open ko khulokjak. Haini bagwi kebono dus rwna thangliya, koina bo thangliya, kha gwnang Tiprasa rok phaidi, yak chubalaidi, norok 1 taka 1 taka khe rohorkha hwnkhe o lama hamwi manani hai ma tongo. Sorkarni thani manani mungsa phano, tamo sachini imang kwrwi kha o lamani. Halok rokno hamnai di. Omo swk simi ya, omo pura chukti, yang chukti thang hwnkhe omtwi haino leta peta mannai, yang thang bo kakhlaijak nuknai. Hwnkhe omo hai lama twi le chwng sal bwswk laisuwi chini chwrai rokno chwng kuchugo tisawi twlang mannai. Borok watwi phai kheno school thang maya, tuition thang maya, ma poriya. Bahai khe wngnai o para develop. Kebo khoroksa hamya chaya wngwi tongkha hwnkhe malkhung rok reserve sankha hwnkhe lachima sisa wngo o Nobokumar o de. Hiya wngwi thangya lama hamya kwkak mwkak. Omtwi hai khe mamang lachimung rwjagwi o parani borok sabo sanlailiya, sabo thanglailiya, khusurwi tonglaijakha. Hwnkhe nainai, nai nailaidi khajani Tiprasa rok. Tipra hano hamjaknai rok, Tipra dophano hamjaknai rok, norok kisaswk chuba laikha hwnkhe o lamano chwng sorkar nangyawino swnamwi nai mano. Haini bagwi kebo hamjaknai tongkha hwnkhe, khairoknai tongkha hwnkhe, phaidi chwng 1 taka khaino rwlaiano. Borogo 1 taka khai rwkha hwnkhe chini borok tabuk 15 lakh kasa kasi tongo hwnkhe 15 lakh rang phaio. Amswk baino chwng sufficient khai o lamano at least o ha kutung phorono luwi it boksawi teisa milik roro khe chwng nai mandrop wngo. Haini bagwi jotono no koinai, please kisa uansuk laijadi. O para bo buini para hai kheno milik khai thangwi manthung, abono ang bo naio. Tamni bagwi hinkhe bisi kwdwkma lai thangkha. O lama naijakya, serjakya, kebo bai jai khlaijakya, ekdom khiklai tonjak jaga. Haini bagwi jotono no koinai kisa mankha hwnkhe norok chuba laijadi. Hambai. Naila, naila. Oro bo twi thujak, oro bo kuchuk, kwchak mwkhak. Pore bare, kas kaklai baikha. Sal bwswk tongsinai lama. Sak thang manai. Bo chalok, bo gari chaloknai le phainai bai ang o. Bo bo lakh lakh jani khibi paimani ba. Nosto khairok mwchangya ta. Bo tong kaisa lama. Tei borok thanglai tongsinai.